Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tsopano mundilole wa excellency kuti tiapemphe Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government and Unity and Culture, kuti atiyankhule. Ndipo iwo akamaliza taapemphe kuti akupatseniso inu mpata kuti mudzatiyankhule. Zikomo kwambiri wa excellency. Ulemu wa ukulu kwa inu wa State President Atiko lino la Malawi, Your Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu amayi watu wafuko Mai Monica Chakwera. Ulemu pite kwa inu Mai Catherine Kotanara, Speaker wa nyumba ya Malamulo. Ulemu wina upite kwa inu mkulu wa mabwalo wa makoti Bambo Rezin Zikamanda. Ulemu wa ukulu upite kwa mapalamount atatu onse amene ali pano. Inkos Yamakos Mberwa 5, Inkos Yamakos Goman, Paramount Lundu, Your Royal Highness Kyungu, Temba la Matemba Chikula Maembe, Komanso in Paramount Kaduya. A President ndipeleke ulemu wa ukulu kwa Senior Chief Kumbira amena imira ma Senior Chief onse malo ano. Ndunas zaboma zonse zimene zili pano ulemu wanu. Mai Kolini Zamba ulemu wanu. Ndipeleke ulemu wa ukulu kwa Bambo Tawe komanso Mai Chilwa amene mwayimira mabanja onse osiyidwa. Ulemu upite kwa amena imira Dr. George Chaponda tinaina ulimodzi kummawa kucha. Ulemu kwa inu Bambo Simon Vua Kaunda amene muli phungu wa nyumba ya Malamulo kuno. Ulemu upite kwa Bambo Newa komanso ogwira ntchito onse aboma. A President ulemu wa ukulu upite kwa azibusa wathu amene atsokolera mwambo wonse wa mapemphero malo ano. Komanso mapadera abusa Mezuwa Banda amene alalikira uthenga ofunika tonse titaumva. A President choyamba ndayima pano ndi ntchito yaying'ono yoti ndikutsutseni kapena ndikupempheni kuti mwayankhule Amalawi amene ali pano komanso amene ali konse kumene akutionera. Komanso ndisanayiwale nakuonani munakapereka moni kwa Bambo Kabambe amene ali President wa UTM. Zikomo kwambiri a President. A President ndayima pano kuti ndikuthokozeni kuchokera ku nduna mafumu pati ndine nduna ya kumeneko. Kukuthokozani kwakukulu chifukwa chomatsogolera mwambo uno chaka ndi chaka. Mabuku athu ku nduna ndiye ulendo uno muzaka 10 zapitazo ndi ulendo wa chinamba 9 mukubwera kuno. Ndi chaka chimodzi chokha chimene mudapezeka kuti mwakagwira ntchito zina zakunja. Koma chaka ndi chaka muli mtsogoleri wotsutsa boma komanso muli President wa dziko mwakhala mukubwera kuno. Timati tikuthokozeni chifukwa pamwambo pakabwera President timapepukidwa zinthu zambiri. Komanso mwambo umalandira ulemu wa ukulu. Chachiwiri ndikuthokozeni a President chifukwa mkabwera kuno mumakhala mumayankhula mawu kunena kuti ayi amalitiri amene anamenyera ufulu wa dziko lino amene anayiwala za mabanja wawo nayika chidwi chawo patsogolo kufuna kukonda dziko. Tsiku lina tidzawakonzere chitonthozo
zimakhala ngati nkambakama bwana president. Ndipo wena amanena kuti ni mawu andale. Koma ndikuthokozeni mwapadera masana wanu. Ndayima pano ngati nduna ya boma kufuna kuyamikani chifukwa ntchito imene munatituma kuti tionetsetse dzina lililonse limene linatisiya mu nkhondo imene ija mayina 61 alandire chitonthozo. Ntchito imeneyo mwakwaniritsa Your Excellency. Mwapereka chitonthozo ku mabanja onse amene anasiyidwa pano. Chifukwa athawe amati tufuna tibwere tidzathokoze. Munthu umathokoza pa zimene wachitidwa zabwino. A president anthu amene anataya miyoyo yawo 1959 sanala kuno kunkhata kokha. Koma timabwera kuno kunkhata chifukwa chakuti kunamwalira anthu 31 tsiku limodzi. 25 ayiwo anayikidwa kuno kumene kummawa kucha munakayalanso wreath ngata. Koma ena anatengedwa 6 kukayikidwa kukalonga, ena kumzimba. Koma malitiri amenewa amachoka ku Thyolo, kulilongwe, kunchewu, onsewa pamodzi Your Excellency mwapatsa chipepeso. Mwathokoza pa ntchito imene anagwira. Ndeba kuti athawe sanafune ndichule ndalama zake, inenso sindichulayi. Amangozungulira. Fama tiwa kuti mwina ena awapatsa mona akamachoka malo ano. Koma zona zake pana president mabanja aluko komanso mabanja wena achigawo chino chakumpoto alandira ndalama zawo. Lachitatu unduna wanga upita kumwera kukamalizitsa ntchito imeneyo. Ndipo lachinayi unduna wanga ukamaliza ntchito imeneyo chigawo chapakati. Mwaichi tikuthokozeni na president. Simunachite ndale mwakwaniritsa chifukwa anthu amenewo anamenya nkhondo yofuna kuti dziko la Malawi litetezedwe. Mkulalika kwawo amezuwa anapereka chitsanzo chonena kuti anthu awo pomenya nkhondo Your Excellency kapena polimbana ndi atsamunda amene waja anayiwala mabanja wawo anakonda dziko. Koma ine ndimati nkuthokozeni chifukwa umalitiri weniweni. Tikati umalitiri ndi kulimba mtima. Kulimba mtima kupanga zinthu zimene wena sangachite pokapoka atalipidwa kapena atapezako kanga chepe kamene kangalowe mthumba. A president monga ndanena iniyo pobwera kuno munambobwera kalekale. Simmafuna vote, mafuna kulemekeza mzimu wa anthu amene anamenya nkhondo. Komanso sikunokoka mapita kwa John Chilembwe kucha kuchiradzu. Komanso mumakhala nafe munyengo zonse zoyimirira amene anamenya ufulu. Umalitiri monga mutu wa chaka chino chitsanzo cha anthu okonda dziko lawo. Umalitiri ukuoneka mwa inu a president pokonda dziko la Malawi. Ananena athawe kuti mwina enafe ndi amene timayankha pakawawa, koma inu a president simuyankha chifukwa munatiuza kuti mdani wathu sali mdziko muno. Mdani wathu ndi njala, mdani wathu ndi matenda, mdani wathu ndi kusowa chitukuko. Mkamakhala mumaonetsetsa kuti Malawi aliyense asakhale mdani wanu. Ndipo munatiuza kuti anthu inu Malawi si mdani wanu, kondanani khalani limodzi. Munakhazikitsa tsiku limene limachedwa kuti Umodzi Day. Malawi yense abwere pamodzi. Kaya ndiwe Mtonga, kaya ndiwe Mngoni, kaya ndiwe Mngonde, kaya ndiwe Mchewa, kaya ndiwe Mtumbuka, kaya ndiwe Myawo, kaya ndiwe Mlomwe, kaya ndiwe Msena. A president munanena kuti tonse tizikhala pamodzi. Tonse tiziyanjana, tonse tiziyenda limodzi. Umalitiri umene ukufunika mdziko muno Your Excellency ndi umene mwauonetsera ku agriculture. Koma anthu osakonda dzina la dziko lawo bwana
amene sachikonda okha chitsanzo china anatipatsa wena mwapereka ngongole za nifi kwa alimi akatenga federeza uja mkugulitsa umene usuma litiri ayi. A president napita dzana ntabwera kuno kuNkhatabe sichamanena senior chief komanso adavua ndizoona kuno kuli njala. Then napita kuNkhatabe kuja ntapita kwa Admark natsika nkuona wanthu ali pa queue akumakula chimanga 15 kg analipo chuluka your excellency. Koma kuona kuti wena alidi pamene pacha ndi cholinga chodathandizike koma pali wena osakonda dziko lawo akuyimika mavenda pansere nkuchitenga chimanga chomwe chicha nkuchiyika m'mabagi nkumachigulitsa chimanga chomwe chicha. Iniyo mwadumiza chimanga kuti anthu aku Nkhatabe alandire nde wina nkutenga mavenda 15 akakula nkutenga chimanga chicha kuchika m'matumba kuchigulitsa 100,000 azili chimanga chafika 100,000 pamene chimanga kwa Admark sichili 100,000. Kumeneko ndikusakonda dziko lathu, kumeneko nkusakhala umalitiri weni ndikukonda dziko lathu. Chakudya president akati gawa nani chakudya ndakutumizirani amakamba pano senior chief nkumbira maina ofutikitsitsa ochepa dalandira ma 70,000 ena dalandira koma tuzomwezo a president ena ADC ndi VDC amangolemba abale wawo okha. Inuyo bwana mutathandiza kuti chakudya chipite kumudzi kumeneyo sumalitiri. Your excellency umalitiri wina ofunika uli kuchipatala. Mankhwala mdziko sanafike popezeka onse koma timaona anthu ena abwana operewera maganizo inu mkapereka mankhwala kuchipatala wina amausowa umalitiri amakatenga mankhwala kumakatsekula chake chipatala kumatenga mankhwala okuti anthu athandizike kumeneko bwana sumalitiri. Umalitiri wina bwana ukufunika umene mwauonetsera ndi umene womanga misewu. Bwana malitiri aonetsetse amange msewu wa quality. Timayamika ena damangako msewu wa Nkhatabe timanena kuti msewu wa Nkhatabe ndwabwino sichita jealousy ayi. Koma tinaona pakati pa misewu yomangomangidwa kusowa malitiri kumanga msewu lero mawa msewu watani kodi what ndiye kuti dziko kumangoyima malo amodzimodzi excellency kumanga msewu lero mawa msewu watani kodi what. Your excellency ife taona chitukuko cha umalitiri chochokera mwa inu road infrastructure kuonetsetsa kuti misewu ikhale yolimba umeneyo ndio umalitiri bwana. Umalitiri wina wofunika mdziko lino ndikugawa chitukuko mosakondera. Your excellency kuno kuli misewu kuno kumpoto misewu yofunika kwambiri imene mtsogoleri wina aliyense amene angatapatsidwe mwayi kuyendetsa dziko akuyenera kuyikonda nkuyiona. Abwana ine nkuthokozeni mwapadera malo mwa anthu awa mwaonetsa chikondi. Msewu wofunika kwambiri dziko la Malawi number 1 ndi M1 road. Msewu wochoka kukalonga kukafika mpana kulilongwe. Chifukwa chani ndikutero katundu watu wambiri amachokera kucha ku port ya Dar es Salaam kumene timafuna tidzilandira katundu mabwino mafuta a dziko katundu wa dziko amachokera ku Dar es Salaam. Thank you so much your excellency. Mwaika chidwi pa M1 road taona ma contractor awiri atatu akumanga msewu umene uchi andi mwatipempha ife nduna zanu tithandize kuti msewu umenewu umalizike mwachangu. Taonanso msewu umene mwawika budget wayamba kale mwonjezeranso budget umene ndio umalitiri bwana. Msewu wanyika Ntalire road kuchokera Palumpi kumapita mpaka na Kuntalire bwana Mulungu akudalitseni. Taonanso msewu wa Ilomba umene mukuchita kuno your excellency umene ndio umalitiri tikonde dziko lonse la Malawi tisangokonda mbali imodzi bwana. Umalitiri wina uli kumaphunziro. Your excellency records are very clear. Kuno ku Nkhatabe kumachokera anthu ophunzira kwambiri Nkhatabe and Lumpi maybe third could be Chitipa. Number 1 anthu ophunzira odziwa zinthu professional doctors coming from Nkhatabe, my engineers coming from Nkhatabe. Your excellency umalitiri waukulu munaonetsa inu ndikuthana ndi quota system. Bwana quota system was to take people to the university.
koma tinaona pakati apo kuti anthu akatapite ku university ndiye kuti ayi khalani pa tebulo grades ndi amenewa, koma taonani munthu amachokera kuti ku university kunaonongeka. Zina zafika poipa, Your Excellency, kumafika mpaka na secondary school ya ku NKHATABAY kuno, pa NKHATABAY secondary school osapezeka po mwana olo mmodzi wochokera ku NKHATABAY. When quota system was loved by others, umalitiri mwaonetsa inu ndikutana ndi quota system. Bana ndikuthokozeni mutabwera ku parliament popeleka sona munawauza Malawi pepani kuti Mombera University yachedwa kuti timange. Umalitiri mwaonetsa inu mu budget mwaika ndalama zochuluka kuti timangire Mombera University. Umenewo ndio umalitiri umene tikufuna kuno ku Malawi. Your Excellency, ndikuthokozeni kwambiri kuti apart from kumanga ma school block 11,000 dziko lino la Malawi, mwamanganso ma secondary school amene angathandize kuti achinyamata apite patsogolo ndi school yawo. Umalitiri wina wopambana zonse ndimene mwagawira mipando. Cabinet ministers, Your Excellency, kuno ndaima kuno mwaonetsa umalitiri wopanda tsankho. Kuno kumachokera nyama skulu onabo zikhale ng'oma. Kuno kumachokera onabo vera kamtukule. Your Excellency, posa kalitsaba mwasankha onabo Noah Chimpeni kala Deputy Minister of Health kuchokera nso kuno ku NKHATABAY. Umalitiri suposa pamenepo. Your Excellency, tikapita kumzimba onabo Jacob Hara, Minister of Transport. Kumzimba onabo Titus Mvaro, Minister of Justice. Your Excellency, tikapita ukalonga, Minister of Youth and Sports onabo Chizi Mkandawire. Your Excellency, pompano mwasankha mnyamata wanu otamanga vitimbiko mumba kala Minister of Trade, Your Excellency. All these people are from the northern region. But Your Excellency, one thing that Malawi will never forget, when we went to parliament, Your Excellency, tiliko tutsaboma titakala pansi munanena kuti I want somebody from the north to be the Speaker of the National Assembly. Your Excellency, you chose Madam Catherine Kotan Hara to be the Speaker of the National Assembly. Taimene mabanga zimene zobwana kumpoto achipani cha MCP analipo apungu 6. Over 79 another Central Region. It was easy to pick one from Central Region. But you said, no, I want somebody from the north. Your Excellency, Mulungu atikudalitsani. And apart from that, you have given us Tabo Chakaka Nyirenda, the Attorney General. And apart from that, you have given us Tokani Ngwira, National Intelligence. Apart from that, you have just appointed Dr. Simwaka, the Deputy Reserve Bank Governor. Your Excellency, umalitiri sunga dutse pamenepo. Mwaonetsa chikondi, mwaonetsa mtima, mwaonetsa kunena kuti inuyo you love each country. You appointed Dr. Michael Usi to be Deputy President, to you, Vice President of the National Republic of Malawi. And that is the love that everybody wants to see in Malawi. Malawi cannot go on, Your Excellency, ndi mtima wachitukuko ngati tizikhala ndi tsankho. Komanso ngati siti makamba zoona zomanga dziko lathu. I can go on and go on. Koma umalitiri usichoka mu mtima wa munthu. Umalitiri usamakhale pakamwa pokha. Umalitiri should be able to recognize that a leader of a nation can come from Sanje. A leader of a nation can come from Chitipa. A leader of a nation can come from Lilongwe. Any Malawian can become a leader any particular day. Umeneo ndio umalitiri. Your Excellency, I can go and go on. Alipo antwena amene sakonda dziko lawo. Senior Chief Nkumbirana nene. Bwana, pali zina sizipangidwa kuno ku Malawi. Koma pali zina zimapangidwa kuno ku Malawi. Sugar omoda 1,900. Akuti mtengo mugulitse 2.6. Koma venda ni munthu wina akagulitsa 4,000 kwa sugar. Sugar yo sana fune ndalama ya kunja hayi. Ndalama yake muno munjikodi muno Malawi. Kumeneko ndikusakonda dziko. Kumeneko ndikulakwira Amalawi. Mudango yankula ku parliament, Your Excellency. Kuti mchilide wonse umene anthu akhala kumangodzuka mamawa, lero dollar ifika 7,000. Lero dollar ifika 4,000. Lero dollar ifika 5,000. Woka anthu amene amadzitenga ngati kuti ndi amene angayendetse malonda.
mutango yankhula kuti mchitidwe umenewo watheratu. Bwana taona dola yamba kutsika ku Malawi chifukwa chakuti inuyo mwayankhula. Azibusa ali apa amatipempherera, ena amasala chakudya, ena amatilangiza, ena amatidzudzula. Ndi ntchito yawo. Ulaliki ndiye umenewo, kutipempherera ndi kumeneko. Pamene mukutipempherera mupemphererenso anthu ena amene mitima yawo njoyipa yofuna kubwezera dziko la Malawi pambuyo. Aliponso ena akadzuka amaona ngati ku Malawi nkosewerera. Tikupemphera anthu a Mulungu musayiwalenso anthu amenewo. Pamene ife andale mwatika pamwamba kutipempherera, apemphereninso anthu osakonda dziko lawo. Abwana ndingathe kuyankhula zambiri, koma nkhani yayikulu mumve chithokozo kuti umalitiri wa Malawi, umalitiri wa nduna, umalitiri wa mfumu, umalitiri wa mbusa, umalitiri wa mfumu kandi wina aliyense kumudzi udzioneka kuchokera pasi pa mtima wake. A president, Mulungu adzipitiriza kudalitsani. Ndipo ine ndi mawu amenewa modzichepetsa ndimafuna ndikupempheni Your Excellency kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri Your Excellency. Yeo chomene. Yeo. Tawanga ukongo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Godanhara, MP, Speaker of the Parliament of Malawi. Your Lordship, Justice Rezin Robert Mzikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Culture and Unity. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Lordship, the Right Reverend Dr. Fanuel Magangani, Anglican Bishop, Northern Malawi, and all religious leaders here present. Mr. James Tawi and Ms. Dorothy Chira, representatives of the bereaved families. Your Majesties Ngwenyama Inkosi Yamakosi Mbera V, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Goman V, Paramount Chiefs Lundu, Kiungu, Kawinga, Chikulamayembe, and Kaduya, Senior Chief Mkumbira, and all the traditional leaders here present. All the leaders and representatives of all political parties here present. Honorable Joseph Chavura, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for North-South Region, and all regional members here present. Honorable Vua Kaunda, Member of Parliament for NKHATABAY Central Constituency, and all the members of Parliament here present. Councillor Joseph Tula, Chairperson of the NKHATABAY District Council, and all the councillors here present. All the officiating clergy here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amayi ndi abambo, pa free marriage 1959, ndali ntangokhala pang'ono kwanitsa zaka 4. Utanthauza kuti zoopsa zimene zinachitika kuno ku Nkhata siku limeneli sikuti zinachitika kalekale kwenikweni ayi. M'dziko muno mudakali anthu ambiri osachepera 600,000 amene anali moyo mmene zinkachitika zimenezi.
silunena vanthu omwe adayiwalidwa kalekale, koma vanthu omwe azibale wawo wena na amene ali panowa amawakumbukirabe mpaka lero, chifukwa azibale wawo akadalipo. Ndiye pofuna kuti tiwadziwe wonse amene anapereka miyoyo yawo pa filima alichi kuti dziko lathu likhale la ufulu, lidalamula kuti akunduna otiyanjanitsa afufuze wonse amene anaphedwa m'maboma onse. Izi napanga chifukwa kuti ngakhale timadziwa kale kuti ziwawa zotiphera abale bathu zidachitikanso kuchitipa, kudowa, karonga, kasungu, machinga, mchinji, mzimba, nchisi, nkhotakota ndi thyolo. Anthu omwe adaphedwa m'maboma amenewa nthawi zambiri takhala tisakuwadziwa monga mmene timadziwira wanthu 31 omwe adaphedwera kuno kunkhata, chifukwa takhala tili kufika kuno nthawi zonse nkumakumana na azibale wawo. Nkuganiza kwanga ndimaona kuti kusadziwika kwa Martyrs ambiri omwe anaphedwa tsiku la lero kumatilepheretsa zinthu zingapo zofunika. Poyamba, ngati Martyrs ambiri ali ndi anthu oti sitili kuwadziwa, ndikovuta kuti tiziwakumbukira ndi mtima wokhudzidwa ndi nsembe imene iwo adapereka ya moyo wawo. Mapeto ake ambiri wa ife tikamva filima alichi timangoona po tsiku la chuti kapena long weekend, kulephera kulingalira zomwe Martyrs anatichitira kuti tikhale ndi dziko la ufulu chonchi. Mlaliki wathu Zomwe Banda anafotokozapo mbiriyo kuti tiziziona mcontext. Chifukwa chake ngakhale president woyamba atakhazikitsa tsiku la Sadi Malichiro kumudzi timanguti Sadi, osadziwa kuti ni filiso, osanguti chisoni. Ndiye zimenezi zimatithandizira kuti tione seriousness wake umene malemu president wathu woyamba Zomwe Banda adayika, kupatula kuti zinazi zidawonjeza, koma kudali kuti tizilemekeza uMartyrs wa abale wathu. Chachiwiri chomwe chimativuta chifukwa chosawadziwa Martyrs athu ni ntchito yothokoza kapena yotonthoza abale wawo amene akadakhala nafe mdziko muno, ena akadali moyo. Poti sitimadziwa wonse, zakhala zovuta kuti tiwatonthoza bwanji kwinako. Ngakhale imfa ya abale wawo inatigulira ife ufulu, izi sizikutanthauza kuti ni zabwino ndi kuti tiziyiwala kuti kumabanja omwe anachokerako Martyrs tsiku la filima alichi lero ni tsiku la maliro. Ndipo pa chikhedwe chathu
udindo wathu pamaliro nkutonthoza mnamfedwa kuti adzimva kuti tili nawo limodzi. Ndiye pofuna kuti ife ngati dziko tizikumbukira kuti tili ndi udindo otonthoza mabanja omwe anataya okondedwa wawo pa ziwawa zomwe zidachitika tsiku limene lija. Lero zaka zambirimbiri zapitazo ndawalamula akunduna otiyanjanitsawa kuti agwire ntchito ndi akunduna wa zachilungamo popeza ndalama ya chipepeso yomwe tingapereke kwa mabanja omwe anataya abale wawowa mziwawa za tsiku la lero ndi cholinga chowatonthoza pamene akulira. Ndiye pamene izi zatheka ndi anamalira akuno kunkhata monga nduna ananenera, apitanso kumwera, apitanso pakati, koma akuno kumpoto wonse wathandizika kale. Ndiye pamene izi zatheka, uthenga omwe ndingapereke m'malo mwa Malawi kwa inu nonse ni mawu ongonena kuti pepani, pepani, pepani. Komanso mawu onena kuti zikomo, zikomo, zikomo. Ndikamba izi chifukwa nchiyani? Chifukwa tsiku la lero lisangokhala tsiku lolira, koma tsiku lokondwera, chifukwa chakuti wena sadauone moyo wawo ngati woyenerera pokhapokha zinthu zitasintha. Ndiye ife amene tilipo lero tikondwera chifukwa chakuti wina adatilowera m'malo. Chachitatu chomwe chimativuta chifukwa chosawadziwa amatitili wathu ndi ntchito yowathandiza mabanja amenewa kulondola ndalama yawo ya chibwezeretso. Chifukwa ndiye tanthauzo lenileni la compensation amanena pa Chingerezi. Kuchokera ku boma la ku Britain lomwe lidapha anthu aja pa tsiku limene lija, chifukwa si boma la Malawi lidapha anthuwa. Izi nzofunika kwambiri chifukwa kupanda kutero ndiye kuti chilungamo sizidachitike momalizika bwino. Ndiye maofficial onse akunduna wa zachilungamo ndawuze kuti ayambe ntchito imeneyo yowathandiza mabanja onsewa omwe anataya okondedwa wawo kulondola ndalama yawo ya chibwezeretso. Boma la Malawi silingapereke compensation, tilibe malamulo otere. Komano kwakulu kwambiri ndi mbali yotengerapo chitsanzo pa zomwe amaliti anachita kuno ndi madera wena pa 3 March. Tikamakhala osawadziwa anthu amene anafera ufulu wathu mpovuta kuti ife tizitengerapo chitsanzo chodzipereka nsembe pofuna kupititsa dziko lathu patsogolo. Chifukwa chake mutu wa mwambo lero wangwira mtima potimema tonse kuti tiziwaona amalitidi athu ngati chitsanzo chathu. Dzakhala chomvetsa chisoni ngati mibado ya mtsogolomo idzayang'ane mbuyo nkupeza kuti pa 3 March mchaka cha 1959
Mdziko lathu mudala malitiri odzipereka nsembe. Nsembe imene inavulaza miyoyo yawo kuti tonse tikhale ndi ufulu. Koma pa Filimali 2025 mdziko lathu mudali anthu ogulitsa dziko lawo lomwe ndi kulipereka ngati nsembe chifukwa cha mtima wa dyera ndi mkwiyo. Nthawi ya dyera si ino, ndi nthawi yodzipereka nsembe potengera chitsanzo cha iwo amene adadzipereka masiku yawo. Moyo wa malitiri, miyoyo yawo ikhale chitsanzo chathu, chitsanzo chodzipereka, chitsanzo chotumikirana wina ndi mnzake, chitsanzo cholimbikitsa kapena cholimbikira ndi kuphusha mpaka zitheke, chitsanzo cha ndale za Chinaoto Nchirwa adabanda aleke ndi Masautso Chipembere, ndale zoyenjanitsa achinyamata kuti abwere m'malo amodzi awuzane zochita kuti dziko litukuke, osati kungowagwiritsa ntchito kuti azipanga ziwawa zophwasula ngakhale zitukuko zawo zomwe zowathandiza mawa. Ndiye ine ndikuthokozeni nonse popeza nthawi kuti mudzakhale nawo pa mwambo umenewu wa lero, mwambo otengerapo chitsanzo pa zomwe anachita amalitiri athu kuti aphule dziko lathuli pa moto. Chifukwa nafenso tili ndi udindo wokonda dziko lathu chimodzimodzi. Chifukwa mtima wanga umamva chisoni ndikamamva kuti tiuchitirana chipongwe tokhatokha. M'malo moti zinthu zikonzeke, pakakhala vuto wina afuna apeze pabwino ndiye khayo, azaka akhalebe pamtunda pamtetete. Zimanipesa chisoni Malawi yonseyi chifukwa muzipeza zitsanzozi zakuti ngakhale chimanga ku Adimaki anthu ena wodzikonda kugwirizana nthawi zina ndi apolisi, kugwirizana nthawi zina ndi makansala, kugwirizana nthawi zina ndi mafumu amene, kugwirizana nthawi zina ndi anthu mavenda, nkumachita chipongwe anthu awo omwe. Nthawi zina ngakhalenso abale kumachita tsankho posafuna kuti wena athandizike monga iwo akuthandizika. Kani zimenezi nzija adandaula agogo pano, adandaulanso ngakhale a MP akuno. Koma akadakhoza kukhala agogo wina aliyense ku Malawi kuno, ngakhale MP wina aliyense, kudandaula chifukwa cha zina zimene ife tomwe kumidziko timazidziwa ndithu kuti chikuchitika nchakuti, koma osafuna kudzudzulana, koma kumatamana pa zinthu zoyipa. Kumata amenewo ndiye madolo odziwa kutakata, koma akupweteka abale wawo omwe. Mtima umenewu sikukonda dziko lathu yayi. Popeza agogo anakambapo zinthu zingapo, china amakamba za chipatalachi. Ineyo ndine kazembe kapena wena amati champion wa Global Fund. Adatithandiza kugula makina wa x-ray yatsopano amene alipowo sangakonzeke ndi analog zidatha zimenezo. Koma makina waja adabwera kale. Pamene ankabwera galasi lidasweka, galasilo langobwera kumene. Anowa chimpeni alipompano kodi. Taonetsetsani kuti zimene zikonzeke mwamsanga. Pepane sindaone mbuyo kulije maso. Ndiye ni maangana uwu. Akonze mwamsanga. Ngakhale mobile x-ray ilipo ija. Sidziwike agogo asamadabwe pagulu pano kuti katundu alipo wothandizira
olowera m'malo kuti zinthu anthu asakhale kakasi kunkhata. Pepani poti wanena kale kuti wolira samtseka pakamwa. Tingonena kuti zonse zimene zamveka ngati madandaulo amveka ndipo tizilondola monga talondolera zina zija. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. God bless Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.